Jodi sot ichha tongkha hwnkhe, Greater Tipraland ni kok tisanani hinkha hwnkhe, tisai mano. Example riwi phano ma tisanai. Tangwi aphuru example riwi phano Greater Tipraland kok tisajakliya. Tak si siwo hai se. Bahai khe tisa, bahai khe chwngno thokok. Greater Tipraland ni kok saimaya, proshno batil khaikhaino hinwi samani. Aboya, sanani hinkha hwnkhe nwng aro example riwi phano kok saimano. Khajani mapha tei takhuk bukhuk song. Jehetu ano Greater Tipraland ni kok sadi hima ba, chwng obo se ma bujinai. Greater Tipraland tamo? Greater Tipraland no sabo naiya? Greater Tipraland no sabo nai? Tangwi nai? Abo se bujinani nai. Kaisa wngkha alada rajyo. Alada rajyo, Tripura o simi da alada rajyo san? Abo bo chwng ma bujinai. Tipraland, Tripura o, Greater Tipraland, Tripura o simi sanya. Alada rajyo sanai Tripura o simiya. Alada rajyo sanai onek rajyo o no tongo Bharat borsho o. Jemon Gurkhaland, Bodoland, Vidarbha, Bundelkhand, oborok bo alada rajyo sano. Phiyaba bongni alada rajyo sanma bai Tripura o alada rajyo sanmani phero. Borok hwnkhe develop ni bagwi alada rajyo sano. Chwng hwnkhe banchi tongnani bagwi, chini sinimung tongnani bagwi, chini identity no romnani bagwi nai microscopic minority wngwi tongkha. Aboni bagwi se chwng khe alada rajyo sano. Next generation no mwthang kwlangna bagwi se chwng alada rajyo sano. Aboni bagwi chwng bujinani nangnai o Greater Tipraland no. Bubagra tangwi Greater Tipraland alada rajyo o chwngno phan boksinkha. Abo belai khe chini kwpal kaham. 186 number raja, rajotwo chai thangjani chwng bongsodor hinwi sai tongo. Phiyaba itihas kwthang. Tabukbo chini Maharaja tongkho. O Maharaja tongsakno chwng Greater Tipraland tikhlai tubunani nangnai. Greater Tipraland Bubagra tongsak chwng jodi manya hwnkha hwnkhe chwng aphuru sajaknai. O hani bwsa hinwi chwng sao. Obo chini ha, obo chini rajyo hinwi sao. Sanai aphuru chwng tak se thansa wngwi maya kho. Aphuru tamo hinwi sano saida man, majority must be granted. Majority ni kok na nango, songkha kwbang ni kok nango, songkha kom ni kok nangya. O hao tongna hwnkha hwnkhe norok jotono das rok ma sibainai, Chakraborty ma sinai, Nath ma sinai, himphuru nwng sinai de, jemon Mizoram o sima hai. O hani bwsaya norok, norok Burma desh ni borok se, norok Burma desh o thani hinjak phuru, nwng tam khai tongnai aphuru. A jora da nasing ma tongsinai, a jora no nasing yani bagwi no Greater Tipraland sanwi tongo tabuk. Tak sanani muchungo, chwng tangwi chapjakya, chwng tangwi tola kwlai tong, abo se sanani muchungo. Chwng songkha kwbang tongmani, songkha komo porinoto wngwi thangkha. O songkha komo porinoto wngwi thangmani bagwino kisa da o Tripura rajyo, chikon rajyo phano demarcation khaiwi nai, chwng oro ADC ma sanlaino hinwi nai, chini je khlai thangnai borok rok, totkalin TUJS rok borok dabi tisawi nai. Chini sorgiyo Pradhan Mantri aphuru Indira Gandhi bini maya bai, bini doya bai chwng oro ADC mankha. O ADC manphuru hwnkha hwnkhe kebeng ya diba? Aphuru bo kebeng kha. Sabo kebeng? Norok jottono Kalidas ni golpo saimano. Kalidas bomo hai khe bedek tan sao jodi buphang hwnkha hwnkhe Kalidas yango achuknai buphang ni da ruwa orono tannai. Hwnkhe tamo wngnai? Buphang bo bedek bo chonai, Kalidas bo kwlainai, haino bwla na? Chini Tiprasa rok bo haino Kalidas ni choritro. Jokhon ADC sanlai phuru, Sixth Schedule san phuru, Dosrot Deb song aphuru. Tamo wngkha borok sao, ha sanai rok, ha kwmajaknai rok, ani nokhlani ha rujui twlangdi hinwi saka himla aphuru bo. Jokhon Kokborok sanphuru muya chanai, chakri chanai, chwng mani kok bai pokma pori rina hinwi nai, jokhon dabi khai phuru, aphuru bo saka himle, nokha saka o biri tongnai, toli, tola o hwnkhe tokha, jokhon musuk kwthwi thwi phuru hwnkha hwnkhe, tokha kuthumui tongpho, sikru kuthumui tongpho, aphuru hwnkhe toling phai, toling ba sati pho. To kok satoling se Kokborok saya. Mo TUJS rok hwnkha khe boroni Kokborok, Kokborok. Yang toling bo himpo, morsini hini phaipo, musuk kwthwino nugwi. Yango tokha bo sasupo, khao baba, khao baba, khao baba hinwi. Toling bo Kokborok saya, tokha bo Kokborok saya. Borok khe boroni Kokborok, Kokborok. Abo da kunu kok, troya da abo? Je Kokborokno tisanani bagwi sai tongmani jaga, borok hwnkha Kokborokno se tokha toling bai suchanai, aborok de neta? Abo ba niji bai niji se yakung ruwa bai cholai tongnai sible. Aphuruni no busu tung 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 khe phai takswk jora. Jokhon chini oro kwthang tongkho, chini borom gwnang, chini president Tipra Mothani borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol. Chini Tipra Mothani Supremo, chini ha bubagra, emon khe uansugwi je 1500 mari no rikha. O 1500 mari chini laibuma bai kwrwngjak. 1500 wngkha chini agi bwrwichwk bura kok saphuru phano kok phumlokmani tongo. Bomo hai khe phumlok male khikrok latha, bokhorok jonta, abo tamo sadi? Saida man norok oro kebo? Khikrok latha, bokhorok jonta, abo tamo? Aw. Abo emon khe bubagra chongkha je Tipra Mothani je mari 1500 wngnai. O 1500 no twi no 80 sonni danga nango. Aboni bagwino tini o Tipra Mothani je chinno abo sob somoi chwngno muitu torinai. Youth ni bo omo hai kheno ri rikha je singho, bolongni raja sabo singho, singhoni phan belai khaino kwrak, belai khaino kwbang. Omo haino bubagrani phan baino chwng thansani bisingtwi chini yok samani manai. A jagao no o chinno tubui phaio. Chwng teibo nukha, oro kormochari rokni flag bo, oro kormochari rokni flag hwnkha hapung duita hapung phatiwi se sal kok sawi phaio, abo bo kom kok ya. A sal hwnkha no bubagra. Chini TWF ni flag aro sanani thangkha hwnkha chwng nugo. TWF ni flag ni je logo no emon khe uansugwi babiwi rikha je bwrwi rok, bwrwi rok no judda, bwrwi rok swkang aguknai, bwrwi rok juddo o thangya kai joy wngya, omo hai khe no logo o phunugwi rikha. O logo o khoroknwi bwrwi langa twi laijak. Uansuk maya chwng, omo hai khe bubagra chini bwrwi rokni logo riwani hinwi nai. Sudu bwrwi rok bwchaui tongya aro langa horjak uklogo homosang twijak kwnwi khaiwi nai. Teibo tongo chwng aro kwchak tai kwkhrang tai kormo colour riwi rijak tei oro athukiri bo tongkho. Aroni onek bekha tongo bukhuk song. Chwng o bekhano ma uansuknai, langa wngkha, chwng langa horinai, mwkhwtwng phaikhwtwng kholo. Langa horinai maikhul supungwi tubuo. Chwng o langa rimani uddesho wngkha, bubagra uansugwi rimankha, bwrwirok norok juddo nongkhordi langa horwi, alada rajyo, next generation mwthang maya sak, norok o langa dingra supungwi tongmaya sak, andolon nongkhordi hinwi rimani o chinno se. Tei chinno nukha chwng bwrwirok homosang twi laijak, o homosang wngkha lama phunukmani. Jeswk phano andra gundra wngthung, luka baino chwng lama himwi mano, lama phunugwi mano, aboni bagwino o lukano rio. Teibo chwng nukha oro kwchak, kwchak hwnkhe tamo chini thwi tamo colour, chini thwini colour wngkha blood, blood ni colour wngkha chini thwini colour, blood ni colour wngkha kwchak. Kwchak hwnkhe abo hwnkhe juddoni chinno hai se, andolonni chinno. Age rajani amolo hwnkha no thwi, thwi kochogwi juddo khlaio ebong joy bo wngo. Phiyaba tabuk hwnkha hwnkhe o blood ni chinno wngkha andolon. Thwi kochok thun, chwng kiriya, andolon japi kwlainai, chini next generation no mwthang kwlangnai, alada rajyo tubunai hini o chinno rima se. Kormo hwnkha hwnkhe chwng Tiprasa rok hwnkhe Mongolian jat, Mongolian ni color hwnkhe kormo, aboni bagwino tini kormo bo oro bubagra choose khai rini phaikha, ei kormo color no. Kormo color wngkha chini Tiprasa rok Mongolian jat, Mongolian ni color. Chwng teibo nukha oro kwkhwrang. Kwkhwrang to jotono saimano. Naisingdi buphang waphang ni color tamo? Kwthang. Buphang wngkha kwthang. Kwthang ni color wngkha kwkhwrang. Chwng bwkha kwthang. Chwng kuno dino bwkha thwiya. Chwng jeswk phano satok jathung, jeswk phano tola khiklai ri toni chwng. O ha wngkha 186 number raja rajotini ha. O hano chwng andolon bai japiwi mwthangwi tubunani bagwi nai bwkha kwthang khlainai, agoknai, andolon khlainai. Obo wngkha kwthang.